zoo no na lawm es kuv thiaj tias ntxhab tiag tiag. Ces peb mus de kua txob npaj no. Ua, kua txob ntau kawg tab sis mas puas ntsim? Kuv xav sim thiab hos. Thab plaub tas tas, yuav de me ntsis, de cov liab liab nrad yuav hlawv nej peb plhaw saum cav no mus ua phaim, ua nplooj nplaib caum ntxawm. Tuaj luaj haib na, tsom qw, nuj nplaib li nuj nplaib tab qw. Cov zoo no ces ntsim heev, tab sis mas kuv hais nej os, nws hais tias kom de tib co loj no ho, es nws thaj pub de cov me uas sab tes dub dub. Kuv dhia tuaj txog no kuv yuav noj av. Kuv tsom sab nram no tuaj xwb. Ua, de cov hauv qe qe hauv no haj liab, de cov liab liab tas ces tsuv xwb. Taub yom, npaj no yuav tuaj nqa taub rau. Pob poob, mej cov twb pob poob a. Ub, no no, yog no no lauj. Kuv hnov cua tuaj txias txias xwb na. Koj tus ko, koj tsis paub li cas. Hoj Mim, na, koj tsis tsaiv los? Cov tej tus no de kua txob de nplooj tib si. Kuv qhia koj de cov qe qe hauv no. Koj de no, koj de no ces luag tej tuaj, thaub laus tuaj pom thaub laus ua ka la tev rau wb na. Nim yav mag ka la tev thiab os. Koj de cov loj loj mas de cov zoo cov no xwb thiaj loj. Ua cas kuv sab tes yuav mus, ua no mus txaij zoj txaij zees tas mas xwb. Kuv hais ces kuv yeej hais kiag, yav niam, me ab nab niam. Koj twb kom kuv hais ces hais no xwb tiag kwv thiaj na. Dag xwb, tsis txawj hais, tsis hais. Ub, taub yom, kuv khaws taub. Wb de me me ho de ntau. Koj de mus koj niam los? Lawv nws tib co de peb noj nws de nws hnia xwb. Koj de mus koj niam ces koj ho de os. Lawv yog nws de mus rau nws niam ces kom nws txhob de, cia peb de peb noj, nws de niam. Yog kuv hais mas tsis muaj hnub swb li na. Kuv mas tsis hais mej koob tshwm mej koob tshum mej koob dab tsi los kuv yeej yeej ho. Nej tsis tau pom kuv hais xwb no lauj. Saib nws no. De no, ub niam de kua txob saum lub tais tsaus tsuag. Ua dab tsi? De khaws taub, kuv muaj cov daj daj. Tawv pawg lug. Kuv mam nqa, tab sis kuv xauj saib kuv muaj cov daj daj. Peb mus nyiag taub, lawv nyiag taub. Twb yog yus li yus hais ib qho qho mas yus cav vav nyiag xwb. Kuv nqa lub puag nrad. Lawv tsis muaj cov daj daj, peb nqa cov kom tab tom hau noj xwb. Nqa nqa lub puag nrad no. Pas dib tawg pas dib, pas taub tawg pas taub. Kuv mus xauj lub taub tod tso. Tos wb dam hab deev zoo luam no los vim kuv nyiam nyiam taub. Ub, Mim muab ob lub tom no zoo, nqa mas mam nqa los. Ub, lub tom no me nas me noog muab noj lwj tag. Ub, Mim, koj tuaj mus de lub siab siab puag saum no me. Qaib sib heev, koj saib puag thaud, kuv mam li mus de os. Twb koj, es yog kuv poob no koj mam tuaj ev kuv. Lam peb mus na. Kuv pom ib lub zoo nkauj nrad tab sis zoo li lub no na haj li coj mus hau noj qab os. Lawv lub taub saum no, cas koj tsis tuaj thawj wb de taub niag tsov tom.